Bog svima, nadam se da me dobro čujete. Znači, moje ime je Anita Sabljić, imam 24 godine i dolazim iz Širokog Brijega, iz Hercegovine. U Beču živim već 6 godina i trenutno studiram na diplomskom studiju slavistike i diplomskom studiju međunarodne ekonomije. U prošlom zimskom semestru sam završila preddiplomski studij slavistike, pa sam nakon toga polagala razliku koja mi je bila potrebna da bih upisala i master ekonomije. I znači da, nastavila sam studirati svoj predmet slavistiku i uz to sam još krenula i sa ekonomijom. I sada bih vam htjela malo općenito ispričati o studiju na Bečkom sveučilištu, o tome od čega se sastoji kurikulum sveučilišta, to jeste objasniti ukratko tu šemu programa, kako generalno sve funkcionira. Moram napomenuti da se program od smjera do smjera naravno razlikuje, međutim općenito se može reći par stvari. Prva je to što, znači nakon što ste položili prijemni ispit, ukoliko vam je bio potreban ili nakon što ste se upisali na vaš smjer, prvo što vas čeka na skoro svakom smjeru je STEOP. STEOP je Studieneingangsorientierungsphase, u prijevodu ulazna ili početna i orijentacijska faza. To vam je modul od otprilike nekih 15 bodova, što dođe na nekih 3 do 5 ispita. Jel? I to su vam, to je taj modul koji vi morate položiti da bi upisali bilo koji drugi predmet na vašem smjeru. Znači taj modul vam je uvjet za bilo koji drugi predmet na vašem smjeru. Da, znači zapravo cilj te faze, tog STEOP-a je u principu da vi vidite je li taj fakultet za vas, znači to je ta orijentacijska faza, a isto tako da fakultet vidi jeste li vi za njega, jeste li sposobni studirati to. Znači to je jako, cijeli ti ispiti u STEOP fazi su jako općeniti, obuhvaćaju skoro sve te neke module koje ćete raditi kasnije kroz druge i daljne semestre. Jel? Što je bitno reći za STEOP je to da za razliku od drugih predavanja nude se samo 2 ispitna roka u semestru za STEOP. Za ostala predavanja nude se po 4 roka. Uglavnom, znači prvi ispitni rokovi za STEOP su vam već u 12. mjesecu i drugi ispitni rokovi su u 1. mjesecu. Znači to vam se daje mogućnost da te uvjetne ispite, znači STEOP, položite već u 12. mjesecu, pa da u 1. mjesecu možete izaći na neke druge ispite, jel, za koje vam je STEOP bio uvjet. Da, za ljetni semestar su rokovi u 5. i 6. mjesecu za STEOP. Nakon što položite STEOP, vrata su vam manje više otvorena, da se sami slažete taj neki daljni raspored na fakultetu, to jest da sami odlučujete koje predmete, koliko njih i kada želite polagati. U tome se zapravo austrijska sveučilišta razlikuju od hrvatskih. Znači svaki student ima određenu slobodu da bira što i kada želi raditi, to jest polagati. Jel? Nemamo određene predmete koje moramo položiti da bismo mogli upisati iduću godinu ili idući semestar ili slično nešto. Jel? Znači, to je nekim studentima dobro, a drugima opet ne. To vam najviše naravno ovisi o karakteru pojedinca. Jel? Meni je osobno to super stvar, jer ne znam, ako sam jedan semestar i bila lijena, imala sam priliku drugi semestar popraviti to ili u drugoj godini ili za 3 semestra, nije bitno, popraviti stanje i položiti na primjer 45 ECTS bodova umjesto 30. Znači nismo ograničeni ni minimalnim brojem bodova koji moramo položiti niti maksimalnim brojem bodova. Znači teoretski je moguće fakultet završiti kroz 1 godinu. Mislim, u praksi je iskreno to malo nemoguće, ali teoretski je ostvarivo. Super je i to što, znači, kroz taj sistem fakulteta svaki student ima mogućnost i
za određeno zaposlenje. Znači, baš zbog toga što nemamo taj pritisak oko toga da imamo neki uvjet za upisati drugu godinu ili slično, kao što imamo u Hrvatskoj. Baš zbog toga nemaš tog pritiska i puno su svi studenti slobodniji da se traže neki usputni posao i da se dijelom i sami financiraju kroz studentske godine. Jel? S druge strane, to baš ta sloboda zna biti malo zeznuta jer se vrlo lako opusti. Jeste na kraju se onako čovjek zapita gdje su mi prošla 3 semestra. Da, tako da je znači jako bitno da se zna napraviti taj neki balans između fakulteta, opuštanja, eventualnog zaposlenja i ne znam ja, eventualnog društvenog života ili tako nešto, jel? Da, dalje što želim reći o programu, o kurikulumu je to da se na austrijskim sveučilištima kurikulum sastoji od manje-više dvije vrste predmeta. Prva vrsta tih predmeta su predmeti na kojima je ocjenjivanje imanentno, a druga vrsta predmeta su predmeti na kojima ocjenjivanje nije imanentno. Znači, imate predmete za koje kada se prijavite morate biti ocijenjeni na kraju semestra i imate predmete za koje ne morate biti ocijenjeni na kraju semestra. Ti predmeti za koje ne morate biti ocijenjeni na kraju semestra se zovu Vorlesungen ili predavanja prevedeno. Znači, vi ta predavanja niste obavezni slušati. Vi ne morate prisustvovati svakom predavanju, nitko ne gleda jeste li vi stvarno slušali to predavanje. Znači, nitko ne provjerava prisutnost. Ono što ste vi obavezni je položiti ispit iz tog predmeta. Međutim, niste obvezani kada morate položiti taj ispit. Znači, to može biti i točno u tom semestru kada ste slušali to predavanje, može biti u 2 semestra nakon toga, može biti, ne znam, 3 semestra nakon toga. Niste obavezni polagati ispit nakon što ste prijavili neko određeno predavanje. Nadam se da ste me razumjeli. Dalje, znači imamo i te ispite kod kojih je ocjenjivanje imanentno. Znači, na kraju semestra, nakon što ste prijavili određeno predavanje, profesor je obavezan upisati vam ocjenu na kraju semestra. Tu imate više formi predmeta, točnije zapravo jako puno. Mislim da ne bi da ja samo napomenem ovih par najčešćih, a to su vam vježbe i seminari, na primjer. Mislim, imate još i proseminare, konverzatorijume, ne znam nija, kurseve i tako dalje. Stvarno imate jako puno tu tih formi, a u principu se taj naziv predmeta, taj predmet, na primjer seminar ili kurs ili slično, dobija naziv po toj vrsti ocjenjivanja prema vrsti ocjenjivanja kojom će vas profesor ocijeniti. Znači, na primjer, na kraju jednog seminara kojeg ste slušali, bit ćete ocijenjeni tako što ćete morati predati jedan seminarski rad. A na kraju jednog konverzatorijuma ćete biti ocijenjeni tako što će profesor zbrojiti sve bodove kroz vaš semestar, kako ste vi komunicirali ili slično. Svaki profesor vam uglavnom na početku svakog predavanja kaže što je bitno od čega će se sastojati vaša završna ocjena. Treća stvar što mogu reći je to da svaki predmet na fakultetu smijete izaći ukupno 4 puta. To jest, svaki predmet smijete ponavljati 3 puta. Ukoliko 4. put budete negativni, znači ne položite taj predmet, gubite pravo studiranja na tom smjeru u tom gradu. Da, znači, međutim, ne želim ovime nikoga uplašiti, jer činjenica je da ukoliko se i dogodi da
to da se izlazi 4. put na jedan predmet, imate sasvim dovoljno vremena spremiti taj predmet kako treba, znači naučiti stvarno, jer niste obavezni izaći odmah na idući ispitni rok. Znači 2. semestar možete normalno upisati, ne gubite nikakvo pravo studiranja ili slično ako neke predmete ne riješite u određenom semestru. Jel? Međutim, stvar kod one STEOP faze je ta što ukoliko ne položite jedan od STEOP-a, ne gubite pravo studiranja kao kod ostalih predmeta, nego samo budete zaključani, tako reći, na 2 semestra. Ne možete studirati taj predmet. Da, znači tek 3. semestar, nakon toga što ste 4. put pali ispit, imate pravo upisati, jel, opet taj isti predmet. Još bih kratko samo htjela spomenuti i studentske službe, jer mislim da su nam one svima u nekom trenutku kroz studij zatrebale. Ima ih dosta puno, ja ću navesti samo one glavne. Znači, za neke osnovne informacije ili upute vam je se najbolje obratiti u Student Point. Njih imate, možete mi se obratiti mailom, a ako ste u Beču, oni se nalaze u zgradi glavnoj zgradi Bečkog sveučilišta u 1. B-cirku. Uzmete listić i uglavnom jako dugo čekate, sigurno pola sata, međutim dođete na red i oni će vam uglavnom uvijek pomoći ili vas uputiti komu dalje ići. Studienzulassung je druga služba. Ona vam je zaslužna za prvu prijavu fakulteta, to je vjerojatno i Mateo spomenuo prije, i za upis na fakultet. Dalje, nakon toga, svaki smjer ima svoje 2-3 službe. Na primjer, Studienprogrammleitung, SPL, vam može pomoći oko pojašnjavanja programa ili uvjeta za prijavu za određeni modul ili slično. Zatim imate Studienservicestelle ili Studienservicecenter, skraćenica SSS ili SSC. Mislim da ćete s njima najčešće komunicirati tokom vašeg fakulteta, barem sam ja. Oni su vam tu za priznavanje ispita sa drugih fakulteta, za prijave, za komisionalne ispite, prebacivanje ispita iz modula u module i na kraju za predavanje zahtjeva za završetak fakulteta. Za sva ostala pitanja tu vam je ÖH, to je Österreichische Hochschulgemeinschaft, ako se ne varam, znači to je neka organizacija koja je zadužena za pomoć svim studentima u Austriji, nebitno kojeg smjera, kojeg fakulteta ili slično. Znači oni će vam pomoći bilo čemu da sad je bilo o novčanoj pomoći, o tome savjetu koje osiguranje uzeti, o tome kakva prava kao student imate i slično. Znači oni su vam manje više za sve tu. Uglavnom da skratim, moj savjet bi bio svima da kada upišete fakultet vrlo dobro proučite svoj kurikulum. Koliko god da je, znači, taj cijeli sistem u Austriji vrlo opušten, toliko je lako zeznuti se oko neke bezvezne stvari, baš iz tog razloga što kod dosta predmeta imate određene uvjete ili nemate uvjete, a mislili ste da imate i slično. Jako je bitno da dobro proučite jel imate uvjete za upisati određene module, vježbe ili slično. I, na primjer, matematika 1 vam može biti uvjet da bi polagali matematiku 2, ali isto tako ne mora. Znači to su stvari koje vam moraju biti jasne još na početku fakulteta. Ili, na primjer, možda se matematika 1 nudi samo u zimskom semestru, a matematika 2 se nudi samo u ljetnom semestru. I onda tako vrlo brzo možete odužiti jedan semestar, jer niste znali da se matematika nudi samo u ljetnom ili slično. Znači, takve stvari morate vrlo dobro provjeriti, da. Eto, to bi bilo to, ja mislim, od mene. Ukratko sam objasnila taj sistem sveučilišta, da je vrijedno još napomenuti da se u Austriji uz sveučilišta postoje i takozvane više stručne škole, Fachhochschulen. One imaju isti nivo obrazovanja kao i sveučilišta, to jest na kraju
se dobije titula bachelor ili master. Međutim, njihova šema programa se uvelike razlikuje od sveučilišne. Oni su obavezni znači ko ide na jednu FH, oni su obavezni prisustvovati predavanja i zapravo cijeli taj njihov sistem je jako školski. Imaju raspored koji moraju poštivati, ukoliko ga ne poštuju, kako bih rekla, znači neće riješiti godinu, jel, izgubit će godinu ili pravo studiranja ili slično. Da, to bi bilo to. Ukoliko vas još nešto zanima, znači o mijenjanju smjera, uvjetima, upisu na master, priznavanju predmeta, slobodno mi poslije postavite pitanje, a sada će, ako se ne varam, Lea ispričati nešto malo o kursu, tako da Lea, prepuštam ti riječ. U srednju školu sam išla u Katolički školski centar, to je jedan sustav škola za Europu, jedan, ham reći, lanac škola u Bosni i Hercegovini i mi u Bosni nemamo državnu maturu, ali moja škola imala specijalnu maturu koja sam morala položiti, tako da sam se morao više na nju fokusirati nego na državnu maturu u Republici Hrvatskoj, koju nisam radio. Dakle, jer sam već sredinom 4. srednjeg odlučio ići dalje van na studij u Austriju. Isti razlog zašto nisam izabrao PMF u Zagrebu jeste što na smjer molekularne biologije se prima 15 ljudi i što, da, jednostavno ne nude iste mogućnosti kao što nudi Beč, jeli? Na biologiji u Beču godišnje studirati kreće oko 1200 studenata. Naravno, to da sve pročisti kroz prva 2 semestra, najjači opstanu, jel, na kraju koji polože STEOP-e, koji polože uslovne predmete i oni koji se najbolje organiziraju u studiju, ali evo daje vam se veća mogućnost, jel, da uđete u studij, da pokažete svoje znanje. Kad upisujete studij u Austriji, ocjene se iz srednje škole ne gledaju. Dakle, jednostavno daje vam se ta mogućnost da se usavršite u onom području u kojem vi to želite i da budete najbolji među najboljima. Ja sam znao da imam tu mogućnost, da sam učenik u Bosni, biologiju sam jako volio, ali sam isto također znao da će se u Zagrebu mnogo više studenata prijaviti za tih 15 mjesta i da iskreno neću moći upasti na taj studij. Ja mislim da sam čak gledao te godine državnoj maturi, studij molekularne biologije u Zagrebu je htjelo upisati oko 5000 studenata iz čitave Hrvatske i Bosne i Hercegovine, znači nekako borba je velika za mjesta i jednostavno nisam želio nešto drugo studirati, znao sam da se želim baviti genetikom i molekularnom biologijom, jednostavno išao sam dalje. Ali također poznajem par prijatelja koji su studirali u Zagrebu, nas su došli na master u Beč. Studij u Zagrebu isto jako lijepo je strukturiran, ljudi ne dolaze ništa sa manje znanja, dakle na istoj smo razini i mislim da je važno što kažem, nije bitno gdje diplomu zaradite, bitno je što ćete vi poslije s tom diplomom učiniti. Ja, poznajem mnogi koji su otišli u Beč da studiraju zato što da mogu reći da su studirali u Beču, ali nije bitno gdje ćete diplomu dobiti, bitno je što ćete vi poslije s njom učiniti. Jel? To je bilo ukratko od mene. Gok, ja se nadam da sad bolje čujete. Ive, mi može dati povratnu informaciju možda ili neko? Konačno, bog svima. Ja sam Lea, dolazim iz Međugorja, iz Hercegovine i studiram prediplomski studij ekonomije na VU. Vidjela sam u prijavama da je nekoliko vas bilo zainteresirano za VU, pa ako imate pitanja u vezi bilo čega, možete slobodno pitati na kraju ovog svega. S obzirom da sam ja prve godine kad sam došla i mislila da ću se izvući učenja njemačkog, pokušala upisati i program BBE koji je neko od vas spominjao. To je Bachelor in Business and Economics koji je na engleskom na VU, a mislim da je sad upravo neko postavio pitanje isto, jel postoje fakulteti na engleskom? Postoje, koliko ja znam osobno, trenutno samo VU ima taj potpuno bachelor na engleski. Ja bi se samo htjela dodati prije nego krenem sa svojom temom kursa, dakle učenja njemačkog.
Mateu koji je pričao o prevodu dokumenata. Da vam kažem i napomenem da dokumente možete prevesti i na engleski. Ja sam imala taj slučaj s obzirom da sam 4. razred srednje završila u Americi. Dosta mojih dokumenata je bila na engleski i obično na stranicama fakulteta stoji da vam dokumenti mogu biti službeno prevedeni i ovjereni na engleski i na njemački jezik. Ta dva oblika prihvaćaju. I htjela bi se dodati niti da kažem da za razliku od ostalih fakulteta na VU, na primjer, imate čak 3 roka na koji možete polagati STEOP, to su vam oni od osnovnih ispita, kao i bilo koje druge veće ispite i ti vam se ispiti polažu u 11., u 1. i u 3. mjesecu. A sada na temu kursa. Dakle, da bi uopće upisali kurs njemačkog jezika koji je organiziran i prihvaćen od strane fakulteta, koji je onako intenzivan kurs na koji se ide svaki dan u tjednu po 4 sata i gdje vi doslovno prolazite kroz te knjige jako brzo i cilj je da vas, mislim vama je cilj da što prije položite i da krenete na faks što ranije, jer na faksu dolazi jedan potpuno novi vokabular i potpuno novi oblik tog jezika. Njima je cilj naravno da vas ostave što duže na kursu jer je kurs poprilično skup trenutno. 1250 eura mislim da su povise. Svake godine povise za određeni 30 do 50 eura. Dakle, da bi uopće upisali kurs koji je, rekla sam, 1250 eura, morate imati potvrdu da ste prihvaćeni i primljeni na jedan od bečkih fakulteta kao vanredni student. Dakle, bez toga da ste prihvaćeni na Bečki univerzitet, jedan od njih, znači tu spada i tehnički, i ekonomski, i uni, vi ne možete pohađati taj njihov intenzivni kurs. Prije nego što uopće dođete na sam kurs, morate, bez obzira ako i posjedujete prethodnu diplomu njemačkog jezika, ja nisam znala ništa kada sam došla, no svejedno sam morala raditi ulazni test. Tako da bi oni odredili koji nivo jezika vama odgovara i na kojem nivou bi vi trebali početi učiti kod njih. Radite, test je poprilično bazičan, radite nešto gramatike, nešto i govora čak i nema određenih razina da vam naglase, na primjer, ovo trebate znati da bi upali na A1, A2, B1, B2, nebitno, nego sve ide onako generički i vi to rješavate redom i onda vam, mislim, čak taj isti dan dođu rezultati. Pravo na kurs imate 4 semestra, s obzirom da 5. i 6. možete tražiti naknadno, ali morate imati jako dobar i jako opravdan razlog. Jako opravdan razlog zašto tražite 5. i 6. semestar kursa, s obzirom da oni smatraju da je 4 i više nego dovoljno. Ja osobno sam, dakle rekla sam već da nisam znala njemački apsolutno kada sam došla, dakle ništa, apsolutno, uvijek sam se nekako bila fokusirana na engleski, tako da ja sam došla i krenula sam od razine A1-2, sada vam je za fakultet potrebna razina C1, mislim da je to Mateo već spomenuo i ja sam u 6. mjesecu, znači nakon 2 semestra, došla sam u 9. i u 6. mjesecu sam već uspjela položiti EPD. To je test koji polažete nakon kursa, dakle kurs vas sprema izričito za taj test koji je pismeni. Imate gramatički dio, imate slušanje, mislim da su sad uveli slušanje, kad sam ja išla nije ga bilo. Imate pisanje konstruktivnog sastava i imate, ako prođete pismeni, onda tek naknadno imate usmeni dio. Tako da, ako mene pitate i kada dođete, ako vam je to jedini fokus da položite kurs što prije, da krenete studirati, vrlo je izvedivo da ga položite u 2 semestra i da onda redovno krenete sa kursom. Što se tiče kursa, imate 2 organizacije koje ga nude, Sprachenzentrum i Die Berater. Sprachenzentrum, ja sam bila osobno na Sprachenzentrumu, ali meni je u odgovoru s faksa
direktno stajalo da se samo tamo upišem. Dakle, meni Berater nisu ni sugerirali, nego su me poslali direktno na Sprachenzentrum, što sam kasnije čula da obično nije, da se to tako ne radi, nego da ostave vama na izbor da vi birate u koju od škola želite ići. Cijene su svugdje iste, program je svugdje isti, razlika je samo u profesorima, određeni predaju na Berateru, određeni predaju u Sprachenzentrumu, čak su i knjige iste, uglavnom, jer knjige vam, oni ponude 2 opcije ili 3, ja mislim, onda vaš profesor bira knjigu. Ja osobno sam bila na Sprachenzentrumu i po grupama u koje vam definitivno sugerirala da se uključite na Faceu ako vas više zanima studiranje u Austriji. To je XU studenti u Beču, imate OSI. Svi preporučuju Sprachenzentrum, ne znam zašto. Ja sam imala odlično iskustvo i mene su stvarno zapali odlični profesori. Definitivno ljudi znaju svoj posao i kurs je jako dobra stvar iz razloga što vi svaki dan intenzivno 4 sata slušate samo njemački jezik i profesor vam je izvorni govornik. Dakle, ja sam imala dosta stroge profesore koji nisu čak dopuštali međusobnu komunikaciju. Bog, mene izbacilo, ja se nadam da me čujete. Ja stvarno imam problema sa internetom, ja se unaprijed ispričavam. S obzirom da sam trenutno kući u Hercegovini i internet je užasan. Ali, odlično, hvala Vera na povratnoj informaciji. Još jednom isprike na mom internetu. Ali to je više manje to što vam ja mogu reći u vezi kursa. Što se tiče faksa, osobno svi vi koji imate u planu VU i čak i BBE, mislim da vam mogu dosta pomoći, samo trebala bi mi neka konkretnija pitanja što se možete referirati na kraju kada bude vrijeme za pitanja. Oba smjera ukratko imaju prijemni ispit. BBE je dosta selektivniji, baš zato što je na engleskom i imate masu ljudi koji ga pokušavaju pisati, a broj mjesta je jako mal. Sada trenutno primaju samo 220 ljudi. Jeste, prošla godina je morao se polagati BB prijemni, čak i s obzirom na koronu, samo se održava online. Dok za program na njemačkom imate puno više mjesta otvoreno, 2000 mjesta je otvoreno za program na njemačkom jeziku. I dalje postoji prijemni, i dalje postoji ogroman interes za fakultet. Dakle, unazad 5 godina je bio prijemni čak i za ekonomiju na njemačkom jeziku, ako ne i više. Tako da, ako ste voljni naučiti njemački i želite sigurnu backup opciju, definitivno pogledajte i program na njemačkom. S obzirom, mislim, stvarno o tome možemo u Q&A, zato što ja imam dosta prijatelja trenutno koji studiraju BBE. BBE je relativno nov program i sa nekim stvarima se i oni susreću prvi put, a program na njemačkom jeziku postoji već duže vrijeme i dosta su organiziraniji što se toga tiče. Za polaganje C1 uz položen B2, pa ja mislim da to može, kažem, ja sam ga učila od početka, mislim da to možete spremiti sami ili da će vam biti potreban ni semestar, ali kurs ne možete prekinuti usred semestra. I masa fakulteta ima VU, na primjer, prihvaća studente, morate pisati prijemnik koji je samo jednom godišnje i onda ne možete ga upisati u ljetnom semestru. A pitanja na prijemnom ne liče nimalo na državnu maturu, iskreno. Na prijemnom ispitu za VU imate matematiku, engleski, statistiku i ekonomiju koju vam oni dadnu. Oni vam dadnu knjigu i materijale koje spremate. Ispit je na njemačkom, naravno, i pitanja, kao što sam rekla, ne asociraju na državnu maturu, ali ne odudaraju puno. Definitivno je sve ono što ste već prethodno prošli u srednjoj školi, samo je koncipirano na neki drugačiji način, puno više usmjereno logičkom razmišljanju, a ne nekom
striktnom rješavanju problema ako to ima smisla. S obzirom da sam završila sada o temu kursa, ja ću prepustiti riječ, ja ne znam ko dalje ide, s obzirom da je moj internet štopao i nije mi bilo jedno izvjesno vrijeme, ali za VU slobodno pitajte pitanja na kraju u Q&A-u i ako imate bilo kakvo pitanje za kurs i mislite da mogu pomoći, s obzirom da sam ga završila prije 2 godine, što je relativno nedavno i dalje znam cijelu proceduru upisa i kako to sve ide. To bi bilo to od mene. Ive, jel možeš reći koji je sljedeći? Eto, nadam se da me vidite, ja sebe ne vidim. Ok, nema veze. Eto, čao ljudi, moje ime je Vera Viktorija Mol, ja sam odrasla u Istri. Mislim da sam jedna od rijetkih iz Istre, koliko sam vidjela, čula. Bila sam u osnovnoj školi u Savečenti, znači osnovna škola Svetvinčenat, srednja škola, klasična gimnazija u Pazinu 2 godine i onda 2 godine opće gimnazije isto opet u Pazinu. Studirala sam na prediplomskom u Univin, znači u Beču, politologiju. I nakon politologije sam između toga još malo radila, isto puno radno vrijeme u švicarskoj ambasadi. Upisala sam diplomski na VU, socioekonomiji, znači socijalna ekonomija, tipo više manje ako se to tako prevedem. To mi se uopće nije svidjelo i onda sam odustala od tog faksa nakon 2 tjedna. I dalje radila u ambasadi, prijavila se za diplomski u Italiji, tamo sam započela fakultet koji se zove Human Rights and Multilevel Governance. Fakultet u Italiji mi je ponudio double degree i onda sam bila sad zadnju godinu u Poljskoj, tamo sam studirala International Relations, znači međunarodna poslovanja. I eto, tamo sam bila do kraja 6. mjeseca i diplomirala sam 30.9. tako da je to oficijalno gotovo. 1.7. sam počela raditi, isto u struci, fakultet se zove, firma se zove Austrian Development Agency i odrađujemo projekte za internacionalni razvoj, znači od Afrike, Azije, opet naš lijepi Balkan, isto na redu što se tiče Albanije i Kosova, tako da cijela paleta je tu, ajmo to tako reći. Ako imate više pitanja vezano za to, slobodno mi se možete javiti. Eto, i što sam još htjela spomenuti je što se ne tiče posla, ali tamo možete dobiti jako puno informacije vezano za posao. Tipo što smo ja i Iva imale na faksu, to nema svaki fakultet, ali puno fakulteta, to se zove mentoring. To vam znači da kad tek započnete fakultet, onda imate najčešće u prvom semestru, znači to je zapravo uvijek prvi semestar, imate mentoring, to znači da stariji studenti, znači studenti koji su već u 2. i 3. godini vas malo uzmu za ruku i vode kroz fakultet, to jest kažu vam kako na primjer STEOP funkcionira koji smo prije spomenuli ili općenito kod kojeg profesora je dobro ovo, kako funkcionira život u Beču, kako naći stan, kako koje god pitanje da imate. Znači su ljudi za vas tu i tu vam pomognu, pokušaju pomoći u svemu tome. Ja sam bila samo u tom mentoring programu što mi je užasno pomoglo. Imali smo tipo i Balkan grupu, znači to su bile 2 mentorice sa Balkana i onda su isto rekle ako vam što treba, javite se. Mi smo se uvijek vidjeli svakih 2 tjedna, više manje za jedan semestar. I one su isto bile od velike pomoći, isto smo tako upoznali naše ljude gdje smo si isto pomogli i do dana se čujemo i vidimo, tako da jako lijepo iskustvo. Onda sam bila i sama mentorica i sam vodila malo ljude i im pokušala malo pomoć u snalaženju novog života u Beču.
Tako da je to za mentoring, tako da ako vam se nudi mentoring na fakultetu, naravno ovisi o smjeru, ali ako vam se to ponudi, uzmite, stvarno je korisno, tako da eto, meni je jako puno pomoglo. Što se tiče posla, ja sam radila sve i svašta da zaradim nekakve pare. Tako da najčešće sam bila u promotion, znači to su vam ljudi koji, jako poznati ljudi koji vam stoje na ulici i dijele letke ili dijele neke, ono ne znam, Red Bull ili kavu ili XY stvari, ima svega i svačega, gdje sam već prodavala i pedigre i ne znam nija šta sve ne. I kao što je Iva prije spomenula, super je što se tiče za nas Hrvate da nam više ne treba radna dozvola. Radna dozvola je trebala do 7. mjeseca 2020. Znači do prije par mjeseci. Trenutno nam radna dozvola više ne treba, što je super. Ako nađete neki posao koji vas zanima, slobodno se prijavite i ako sve paše, to onda uopće nije nikakav problem da počnete raditi. Što se tiče mojih promotion poslova, ja sam uvijek plus minus zarađivala 10 do 15 eura na sat, što je super satnica za Beč. Najčešće se zarađuje, ne znam, ono ko konobar zarađuješ nekih 7 do 8 eura. Na sat naravno ovisi o restoranu i o baru ili ono, kafiću gdje god da radiš, ali ono to je plus minus više manje ta satnica koja se dobiva, koja se zarađuje. Tako da je to mojih 10 do 15 eura je bilo stvarno super. Ima XY promotion firmi, uvijek se može nešto naći. Što se tiče znanja njemačkog, ja sam odrasla dvojezično, tako da mi je njemački više manje materinji. Za mene nije bio problem raditi na njemačkom, ali smo isto imali jako puno Balkanaca i ljudi od svukud koji isto su tek bili na početku da uče njemački jezik i to isto uopće nije bio nikakav problem, zato jer ako dijeliš letak ili hranu to ili ono šta god, ne treba ti sad toliko znanja njemačkog jezika. Ako smo tipo gledali da odrađujemo ugovore, to jest da nagovorimo ljude da potpišu ugovor, naravno se treba znanje njemačkog jezika, ali to su onda opet specijalni džobovi. Tako da oni na to isto jako gledaju, ko zna jezik, ko ne zna jezik, kome možemo šta dat i satnica je više manje ista. To je to što se tiče mojih studentskih džobova, naravno možete naći puno toga na crno, to je isto moguće, to vam ne bih preporučila. Ima jako puno, mislim, znam da je to kao malo ono tabu tema u Beču na crno, ali mislim da je to isto bitno da se spomene. Policija je svugdje, oni sve i svašta pregledavaju, tako da ono, sad nam više ne treba radna dozvola, tako da ono, nađite si posao kako bi trebao biti, tako da eto sve super. Evo imamo pitanje, pa sam određena suma novca koju studenti ne bi smjeli da zbognu. Da, imamo određenu sumu, hvala Leoni na pitanju. Mislim, jer sam se tek vratila u Beč, nakon 2 godine u inozemstvu, tada kad se ja još bila je bilo nekih 430-40 eura mjesečno. Znači ako zarađujete ispod te sume, onda naravno ne plaćate porez. Evo, ili do 10.000 eura godišnje. Tako da, ono, ovisi ako radite svaki mjesec, onda je bolje da gledate tu određenu sumu mjesečno, ili ako radite svakih par tjedana ili svakih par mjeseci, onda gledajte da ne dođete preko tih 10.000 eura godišnje. To je moj tip. I pored faksa, što se tiče moje struke i, na primjer, struke od Ive,
je isto praksa. Naravno, to ne vrijedi za sve smjerove, ali ako vas zanima međunarodna poslovanja, sve što je internacionalno, to vam mogu reći iz osobnog iskustva, uvijek se fokusirati na prakse gdje god da jesu, da li bile doma, u Hrvatskoj ili gdje god, u Beču ili skroz negdje vani. To uvijek dobro dođe. Najčešće su naše prakse u našem području, to je u mom području, neplaćene. Ja sam to uvijek tako radila da sam pored faksa su uvijek radila neplaćene prakse, nekih 6 mjeseci do godinu dana, koje nisu bile puno radno vrijeme jer to ne bih uspjela sa fakultetom. Ali sam onda gledala da onda vikendom radim, svoje promotion jobs, da dođe malo novaca, preko tjedna fakultet praksa, tako da uvijek možete naći neku kombinaciju, tako da je uvijek dobro imati fokus i na tome, što se tiče praksi. Znate, šta god, prijavite se svugdje, ako mislite da niste dovoljno dobri, ipak se prijavite, nikad ne možete znati. Ako vam trebaju neki savjeti što se tiče našeg smjera, to jest mog i vinog, slobodno se javite. I isto tako što je uvijek bilo rado viđeno je freiwillige Arbeit, to jest volontiranje. Ja sam 12. godinu u Crvenom križu započela u Pazinu i dalje nastavljam u Beču. Tako da je to najbolje imati cijeli miks i se fokusirati na sve i svašta, ali šta je lijepo u Beču. Beč vam stvarno nudi svakakve opcije koje tipo ja u Istri, nisam odrasla u Zagrebu, u Istri ja te opcije nisam imala, tako da to jako cijenim i uvijek je bilo lijepo u Beču i upoznala sam svakakve ljude, vidjela sve i svašta, imala svakakva iskustva i baš to je bilo posebno na Beču. Tako da mogu samo preporučiti. Ako imate još koja pitanja, slobodno napišite u chat ili javite se i kod mene osobno, uopće nema tema. Eto, toliko od mene. Tu sam nazad. Mihajla, ti si pitala za prijemni za VU za vizu. Wirtschaft, Sozialwissenschaft, da, to je taj moj smjer. Uglavnom, prijemni, prvo da bi uopće došli do prijemnog morate se prijaviti početkom 3. mjeseca, ako se ne varam, 1.3. već krenu prijave. Tada vam kažu da se prijavite, da uplatite 50 eura koji idu za prijemni ispit. Dobra stvar kod tih 50 eura, mislim ne znam koliko je dobro, koliko nije. Ako uspijete proći prijemni, ako upišete VU, dobijete goodie bag, koji vam dobijete svoj prvi kao Studentenausweis, to je studentsku karticu, i dobijete goodie bag koji je popunjen svim stvarima koje vam trebaju za faks. Tu je torba za biblioteku koja će vam trebati konstantno, dobijete kalkulator, ne znam, neke male poklon bonove i sve ostalo, ali da se vratim na prijemni. Dakle, prijavljujete se u 3. mjesecu, uplatite taj fee za prijemni ispit. Do 5. mjeseca morate izvršiti jedan test koji nije baš potpuno test, nego više onako određuje vas kao osobu i govori vam koliko se vi u stvari podudarate sa svime onim što je VU i koliko bi vam oni sami sugerirali da vi tu studirate i koliko je vaš fakultet za njih. Kada to odradite, oni vam kažu da će vam se javiti ako broj ljudi prijavljenih sa smjer exceeds, dakle pređe očekivano i ako će se prijemni ispit održati ili neće. Prijemni ispit, kao što sam vam rekla prethodno, zadnjih 5 sigurno, vjerojatno i više godina se uvijek održava. Oni vam tada u 5. mjesecu, kada se zatvore prijave i kada vas obavijeste o prijemnom ispitu, pošalju literaturu. U stvari, literatura vama je već dostupna što se tiče matematike, engleskog, njemačkog i statistike. To uvijek možete naći na njihovoj stranici u dijelu za prijemni ispit. Međutim, ovaj dio koji se odnosi na ekonomiju i na neko osnovno znanje, obično vam dadnu neku knjigu i nije uopće da morate spremiti cijelu knjigu, nego morate spremiti određena poglavlja knjige. Kad sam ga ja polagala, bilo je 4 poglavlja
koja su onako bila dosta generička. Jedno od njih je bilo ekonomija na razini EU, drugo je bilo novac, monetarne vrijednosti i tako to. Uglavnom bude nešto onako što nije konkretno, što nije toliko specijalizirano, nego što je vrlo generalno. Prijemni vam onda bude početkom 7. mjeseca, obično u prvih 10 dana 7. mjeseca. Kad sam polagala prijemni za BB prve godine kad sam došla, prije nego sam krenula učiti njemački, prijemni je bio 4.7. a kada sam polagala prijemni za VISO, Wirtschaft Sozialwissenschaft, prijemni mi je bio 9.7. Dolazite na prijemni traje, pišete ga u jednoj ogromnoj sali, čuvaju vas asistenti sa VU-a, bude stvarno masa ljudi, kao što sam rekla, 2000 mjesta je na raspolaganju, tako da se samo 2000 ljudi prijavi, to je već ogroman broj ljudi koji to piše zajedno s vama. Definitivno niste sami i pišete ga u jednoj velikoj hali. Oni vas paze, ide vam po redu, dobijete sve dijelove odjednom, u stvari, znači dobijete ekonomiju, matematiku, statistiku, njemački, engleski i ekonomiju, međutim niko vam ne određuje redoslijed koji morate raditi taj prijemni, tako da možete sa matematike na engleski, možete se razmjenjivati i rezultate prijemnog dobijete već nakon, ja sam dobila u roku od 10 dana nakon toga, čak i manje možda, u roku od 7 dana. Bez obzira na to što je bebe. Pa ja znam ljude ja znam dosta ljudi na tom smjeru i mišljenja su relativno podijeljena. Mislim da su svi očekivali malo bolju organizaciju, međutim sve ono što ja mogu reći je da taj program svake godine postaje sve bolji i bolji, sve organiziraniji, jer on postoji tek, ovo mu je 3. godina, tako da to je apsolutno odličan program i čak svi naši profesori, dakle svi profesori koji predaju na VISO, predaju i na BBE, tako da profesori su odlični i samo, nije čak ni da im šteka organizacija, nego jednostavno kada je nešto novo i oni se još privikavaju i gledaju kako je, jer za razliku od programa na njemačkom, gdje, kao što vam je Anita pričala, vi sami birate predmete koje uzimate, BBE ima studij koncipiran, dakle oni im kažu taj predmet se sluša sada i polaže sada i imate samo taj rok da ga, mislim ne samo taj rok, naravno rokova ima kao i svugdje, ali imate kao u Hrvatskoj određen slijed predmeta koji se sluša u prvom semestru, u drugom semestru, koji su vam na neki način recimo nametnuti od strane fakulteta, dok mi dobijemo izbor od 30 predmeta koje mi možemo, naravno nekad ih bude više, nekad ih bude manje, koje mi možemo organizirati. Sad želim uzimati taj, oni nemaju recimo tu privilegiju, ali to se isto možda promijeni, mislim ne znam koliko je to privilegija, ali to se isto možda promijeni naknadno, jer kažem svake godine rade na poboljšanju tog programa, a program je sam po sebi dosta internacionalan i stvarno mislim odličan. Ako studiramo na programu na njemačkom, da, svejedno imate predmete na engleskom, određeni profesori nude predmete na engleski koje možete onda pohađati, možete raditi tipa mikro i makroekonomija koje dolaze već pri nekom početku faksa, znači prvom i drugom semestru, ovisno od toga koliko brzo prolazite kroz faks. Njih recimo možete uzimati na engleski, ima dosta business communication koja se isto uzima na engleski. Ako upišete, kasnije postoje 4 specijalizacije, ako upišete i BVL, obavezni se uzimati neki jezik, tako da tu vam dolazi još engleskog ako birate engleski. Ako studirate na njemačkom, definitivno glavni jezik vam je njemački, ali postoji dosta predmeta koje možete slušati i na engleski. Nadam se da me čujete. Dakle, ovo što vam je Iva rekla, možete izaći, VU će vas pustiti na prijemni. Ja osobno poznajem curu koja je izašla na prijemni, a nije imala znanje C1. Ona je tada, kada je izlazila na prijemni, imala B2 i nije uspjela dobiti diplomu za C1. Izašla je na prijemni, položila je prijemni sa B2, upisala kurs,
jedan cijeli semestar išla na kurs i onda u ljetnom semestru, s obzirom da je položila prijemnik, kad položite prijemni, prijev vam vrijedi godinu dana. Dakle, od prijemnog idućih godinu dana se možete upisati na VU. Položila je cijeli zimski semestar išla na kurs, položila C1, to jest EPD koji se polaže kada idete na kurs i upisala VU u ljetnom semestru, tako da to je isto opcija. Ne znam, ja samo osobno nju znam da je to uradila, ne znam nikog više, svi obično čekaju da savladaju jezik i onda iziđu na prijemni. Postoje li neki primjeri prijemnog za VU? Ne postoje konkretno primjeri prijemnog, kako izgleda prijemni, ali postoji skripta, mislim ne skripta, nego postoje primjeri matematike i statistike koja će vas očekivati, postoje primjeri, mislim, za engleski, za njemački ne postoje i za ekonomiju ne postoje, tako da više manje možete vidjeti kakva će vas matematika čekati na prijemnom, ali ovo ostalo je, kako vas nađe, ali ovo ostalo je, mislim, nije ni matematika problem, ali ovo ostalo je više nekako temeljeno na vašim jezičnim sposobnostima. I to je to. Ako imate još pitanja, ne znam je li ima još neko pitanje pa da pita pa da se odgovaramo. Evo ja ću da se ubacim za ovo za dom što sam upravo pročitala. Ne, za dom se možete, ja osobno sam se za dom prijavila dok još nisam imala faks, međutim kada useljavate na taj dom morate imati, barem je za moj dom tako, ne znam kako je za ostale, morate imati potvrdu da ste na faksu ili da ste na kursu ili da ste nešto, da opravdate vaš status studenta. Međutim, u vrijeme prijave ne morate posjedovati ništa što objašnjava to da ste vi student. Tako je barem bilo kod mene. Ako neko zna nešto drugo ili za neku drugačiju situaciju, može odgovoriti na ovo pitanje. Ja bih se samo na primjer za moj dom je trebala potvrda o studiranju kad sam tražila da se uopće prijavim za taj dom. Međutim, baš imam prijateljicu koja isto tu živi, koja je na kraju uspjela nekako se dogovoriti. Mislim, naravno išla je, zvala je i svađala se tamo sa referadom i sa tom službom, sa uredom u tog našeg doma, tako da je na kraju uspjela upasti i iako nije bila primljena na fakultet, nije imala nikakvu potrebu, ali zapravo je trebalo po tom nekom pravilu. Tako da to sigurno ovisi jako puno od doma do doma, to treba provjeriti. Eto, toliko od mene. Možete nas pronaći na Facebook grupi Hrvati u Austriji -UHSI, tako da slobodno možete postaviti post u grupi ili se javiti Ivi, Leji, Niki ili meni. Nika nije danas tu s nama. Mi vam možemo uvijek dati informacije na bilo kakva pitanja, ali potruditi se nešto pogledati umjesto vas, tako da slobodno nam se javite.